very important for the integrity of the investigation that we don't zoom into who these individuals are so that we can make sure that we don't shoot ourselves in the foot. Umnyanyisi wamagosa amabini esebe lemfundo esiseko kwiphondo laseGauteng ngokuphathelene nokubandakanyeka kumkhwa wokugojwa kwamaphepha emviwo zematriki. We are following up on some syndicates that were siphoning money out of the UIF, what we call TERS. Therefore, they were providing UIF with some false information and ghost employees. Phiko lophando elikhethekileyo e-SIU kwakunye namapolisa baqhube uqoqo namhlanje kumaphondo eGauteng naKwaZulu-Natal ngobuqhetseba bokwehliswa ngomlenze kwemali elinganiselwa kwi-161 million yeRand ye-UIF ngexesha le-COVID-19. Dalindyebo was politics as an individual, and if he's a member, they will check him on the system. If he's a member, he's no longer a member because he defined himself outside the organizational policy. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi ukumkani Buyele ekhaya Dalindyebo waphulukana nobulungu bakhe kwiqela le-EFF ngethuba etyelela kwilizwe lakwaSirayeli. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Kunyanyisiwe amagosa amabini esebe lemfundo esiseko ngokuphathelene nokubandakanyeka kumkhwa wokugojwa kwamaphepha emviwo zematriki. Umphathiswa welisebe uSiviwe Gwarube uthi lo mkhwa wokugojwa kwephepha lesingesi elezibalo kunye nele-physics uye wabhaqwa ngethuba lenkqubo yokukorekishwa kwamaphepha. uGwarube uthi ngabafundi abangama-26 abaye bavuma ukuba bebenawo lamaphepha phambi kokuba babhale iimviwo zabo. Le ngxaki yokukopa ichaphazela izikolo ezisixhenxe ePitoli. Uphando luyaqhuba emva kokuba isebe lemfundo esiseko liye labhengeza ukuba abafundi abangama-26 baye bakopa kwiimviwo zabo zematriki. Ubukhulu becala labafundi abakopileyo baphuma kwizikolo zasePitoli. Kula maphepha agotshiweyo kuquka iphepha lesingesi, elezibalo kunye nelezenzululwazi. Oku kufunyaniswe ngexesha lenkqubo yokumakisha ngethuba abamakishi befumanisa iimpendulo ezifanayo. It is through the markers' diligence that we were able to detect a breach in our exams. This morning, I want to inform the country that our systems have worked exactly as the way that they were designed to do, to detect, to isolate, to investigate and address any manipulation of the NSC examinations. Kusenjalo uGwarube uthe abafundi abakopileyo abazobhala iimviwo zabo zikaJuni ka-2026 nezikaDisemba 2026 kunye nezikaJuni 2027. uGwarube uthi babini abasebenzi besebe lezemfundo esisiseko abanqunyanyisiweyo nesele bexeliwe emapoliseni. It's very important for the integrity of the investigation that we don't zoom into who these individuals are so that we can make sure that we don't shoot ourselves in the foot, because ultimately what we want to do, we want to lead to a successful prosecution. uGwarube uqinisekisile ukuba azikho iziphumo ezigqityiweyo okwangoku kuquka nenkqubo zokulungisa izetifiketi. Ukanti kulindeleke ingxelo yokuqala inikwe ikomiti ephanda ngoku ngomhla we-29 kaDisemba kwaye ingxelo yokugqibela iza kuthwathaca phambi kwebhunga eliqinisekisa umgangatho weziphumo zematriki uMalusi kunye nomphathiswa ngomhla wama-31 kule nyanga. I will work with the team on New Year's Eve to study the report and ensure that we are ready to announce the final results on the 12th of January 2026. Our investigations show that this incident was limited to a few individual learners across 7 schools in the Pretoria area. Nangona uGwarube eqinisekisile ukuba nokuba kumnyama entla iziphumo ziza kubhengezwa ngomhla we-12 kaJanuwari, ukwathe isebe liza kusebenza needyunivesithi zeli namanye amaphiko achaphazelekayo ukuqinisekisa ukuba bayafunyanwa bonke abo bachaphazelekayo kwizenzo ezigwenxa.
Phiko lophando elikhethekileyo SIU kwakunye namapolisa baqhube uqoqo lungapapashwanga namhlanje kumaphondo eGauteng naKwaZulu-Natal kubuqhetseba bokwehliswa ngomlenze kwemali elinganiselwa kwi-161 million yeerandi ye-UIF ngexesha le-COVID-19. Isitedi se-SIU uKaiser Kganyago uthi olu phando luqale kunyaka ophelileyo yaye luza kuqhutywa kuwo onke amaphondo achaphazelekayo. Babalelwa kuma-35 abantu ababandakanyeka kwibholo lobuqhetseba lemali ebizwa nge-TERS eyi-161 million yeerandi. Ibambela mkomishinala le-UIF ePitoli, uGqirha Malebu Mapitse Thompson, ulamkele inyathelo lokuqoqwa kwale ofisi. We welcome the presence of the SIU to the UIF. We welcome the work that they are doing. We believe that it's important to ensure that the public continues to have trust in our organization and also in the law and order and enforcement of law. Kambe isithethi se-SIU uKaiser Kganyago uthi oluphando baluqalisa kunyaka ophelileyo yaye akuntsuku zatywala baliqukumbele. We are here in Scottsburg because we are following up on some syndicates that were siphoning money out of the UIF, what we call TERS. Therefore, they were providing UIF with some false information and ghost employees, and they siphoned an amount of about 161 million rand. Therefore, one of the people that we are following is in this apartment, and that person has received about 18 million of that 161. We are doing this search throughout the country, mainly in KwaZulu-Natal and in Gauteng. Ukwathe uqoqo lwabo ngumlenze wokugqibela wokuqokelela ubungqina kwabo babandakanyekayo. Mapolisa aphanda ityala lokubulala nelokuzama ukubulala kwilokishi yaseDiepkloof eSoweto eGauteng emva kokubulawa komntwana oneminyaka eli-19 ubudala ze kwenzakala abathathu ekukholelwa ukuba bayinxalenye yeqela lonqevu nelithe gqolo nokungcuthekisa uluntu. Abahlali bathi izenzo ezikumila kunje zenzeka rhoqo xa kukho iminyhadala efana ne-street bash. Abahlali baseDiepkloof bathi abasayi kuphinda banyamezele izenzo zolwaphulo-mthetho okulandela ukubethwa kwabafana ekholelwa ukuba bangamalungu eqela lemigulukudu nelibizwa ngokuba ngamapantsula. Uluntu luhlaba ikhwelo kumapolisa ukuba aqinisekise ukuba imisitho efana ne-street bash iyapheliswa. The same people that have terrorized this community yesterday, where they were having fun, they're doing it at school. And their parents know them, that their kids are doing this kind of behavior, this kind of Honduras crime, but they're keeping quiet. So we as community of Diepkloof, we're going to mobilize and organize ourselves and have constant public meeting so that we prevent this thing not to happen. Uceba wale ndawo utyhola ngelithi ngobusuku bayizolo eliqela libandakanyeke kwizenzo zolwaphulo-mthetho kwaye lityholwa ngokudlwengula nokugrogrisa uluntu. This morning I received a call that there were shots within the vicinity and there were people that were raped and mugged by the same group, and it's unfortunate that we have lost a life and it's so sad. Amapolisa athi aphanda ityala lokubulala namathathu okuzama ukubulala. The details are a bit sketchy, and the circumstances that led to this unfortunate incidents are still sketchy at this stage, but we do have our detectives and they will be working on this, and we believe that our intelligence girls also are here. They are gathering information so that we can get to the root cause of this. Amapolisa agxekile ukusasazeka kwevidiyo ethendi kumakhasi onxibelelwano nebonisa aba bafana beze kwindawo yexhwayelo. Kakeli ye-EFF umnumzana Julius Malema uthi ukumkani Buyelekhaya Dalindyebo waphulukana nobulungu bakhe kwiqela le-EFF ngethuba etyelela kwilizwe lakwaSirayeli, nto leyo echasene nemigaqo-nkqubo yeli qela ngokuphathelene nelizwe lakwaSirayeli. Kodwa nangona kunjalo lo kaMalema ugxininisile ukuba oku akubeke emngciphekweni ubudlelwane beqela lakhe kunye nosapho lasebukhosini kunye nesizwe sabaThembu. Umnumzana Julius Malema ukuvakalise oku ngethuba bebambe inkomfa namajelo endaba nalapho bedandalazisa imisebenzi ethe yenziwa leli qela ebudeni balonyaka. Ikumkani yesizwe sabaThembu ukumkani Buyelekhaya Dalindyebo ubesematheni kutshanje
ngethuba eye watyelela kwilizwe lakwaSirayeli ngelibonisa inkxaso yakhe engagungqiyo. Olu tyelelo lwakhe lugxekwe kabukhali ngabaninzi ngelithi aluhambisani nomgaqo-nkqubo wezangaphandle weli loMzantsi Afrika, nanjengoko uMzantsi Afrika sele usuka nakwinkundla yehlabathi yezobulungisa ngelityhola ilizwe lakwaSirayeli ekubulaweni kwamaPalestina eGaza. Inkokheli ye-EFF, uMnumzana Julius Malema, naye ulugxeke kabukhali olu tyelelo likakumkani Dalindyebo lakwaSirayeli, kwaye uthi ukuba ibenabo ubulungu neli qela bufikelele esiphelweni mhla watyelela kwaSirayeli. We will continue to have a relationship with the royal family of Abathembu as a royal family recognized by our nation, by our people. Dalindyebo's politics as an individual, and if he's a member, is he a member? Did we check him on the system? If he's a member, he's no longer a member because he defined himself outside the organizational policy. He's not us who chased him away. If he's a member, he chased him away. So you have no business, none whatsoever, with being a member of the EFF. Kodwa nangona kunjalo, lo kaMalema uthi i-EFF iyabahlonipha kakhulu abantwana begazi kwaye iza kuqhubeka imnika imbeko emfaneleyo ukumkani Dalindyebo njengazo zonke izikumkani zezwe lethu zolishumi. But do we require kings to be members of the EFF for us to have a relationship with the kingdom? No. Musizulu is not a member of the EFF. I was at his wedding. And if given opportunity, I will still go and meet with him. His membership is irrelevant because I have to respect and recognize the traditional leadership. Lo kaMalema ukhwele ezehlela nakumongameli waseMelika uDonald Trump emchaza njengesibhongobhiyane sikabhonyongo esingena ngegqudu emdudweni. The EFF calls for a boycott of the G20 in Miami, Florida, if South Africa is not allowed as a founding member as a result of the declaration by Donald Trump. Lo kaMalema wathulele umnqwazi iqela lakhe ngako konke elithe lakwenza kulo nyaka, ze wavakalisa kananjalo ukuba eli qela liqulela ligangatha ukulungiselela unyulo lomasipala lonyaka ozayo. Bazali babafundi besikolo samabanga aphakamileyo iDalindyebo eMthatha balucwabevu ngumsindo okuze emva kokuba abantwana babo bengazifumenanga iziphumo zokuphela kwenyaka. Isikolo sithi abazali kufuneka babhatala amatyala basilele kuwo phakathi enyakeni. Ezimali ezifunekayo ziquka ezo zokubhatala ootishala be-SGB. Abazali babantwana abafunda kwesi sikolo iDalindyebo bathi abanayo imali yokuhlawula isikolo kwaye bamemelela kurhulumente ukuba angenelele. Ibhlungu ayikho mnandi, ibuhlungu because asinayo imali, kunzima ezindlini, asiphangeli, asinamali, siphila ngegrant yabantwana, asinamali. Ngoku ibhlungu lanto, jonga abanye abantwana balindele into bangoku bazofumana iireport zabo bazifumani. Uthi ufika ungumzali umntana ukujongela ubuzongena nereport awuzanga na report kuthiwa kufuna imali esikolweni. Ibhlungu lento, ibhlungu. Ubheka phambili utshintsho noko ingase noko kwelicala lemali yobhatala itishala urhulumente noko makasibonelele, makazame naye ukusinikeza itishala uba noko into ye-school fees noko imali asinayo. Abazali bathi le mali ifunekayo ininzi kwaye esi sikolo sineengxaki ezininzi. Ikade imali le yobhatala ezitishala ibikade i-500. Kodwa ngoku kwi-meeting ibikhona phofu ibiyi-meeting ka-principal because bekuthetha yena phayana besingathethi thina. Uze sesixelela into yobana imali iyenyuka next year. Kuyaselwa nokuselwa apha ngaphakathi esikolweni. Ayisiphathi kakuhle nabantwana xa sijongile apha elalini bayaphuma bahambe bayokukha amanzi emfuleni nangorhatya. Ayisiphathi kakuhle kasiyazi uba u-education ngaba uyayazi naloo nto. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lithi abafundi mabazinikwe iziphumo zabo zokuphela konyaka. Namphi na umntana ofunda kwisikolo sikarhulumente akukho bani unolungelo lokumphuca ilungelo loba afumane i-report card yakhe kuba umzali engakhange abhatale imali ekuthiwa si-school fees nokubana ngaba certificates otransferwa. Abazali kwesi sikolo bakwamemelela kurhulumente ukuba
aqwalasele ukhuseleko lwabafundi kwesi sikolo. Afunyenwe enetyala lokubulala, ukuzama ukubulala nokuxhwila amadoda asibhozo atyholwa ngokubetha abulala abahlali basefama ababini uSifiso Thwala noMusa Nene ngo-2020 eMpumalanga. Esi siganeko senzeka kwifama yaseBumpenkraal eMkhondo. Kuvakala ukuba amaxhoba ayetyholwa ngokweba igusha nakubena ezihambela indlela yawo. Ujaji Lindiwe Vuyeka uvakalise ukoneliseka ngobungqina obuqokolelwe ngombuso ngakubatyholwa. Uthena kube namaxhoba achazayo ukuba kukho nto ayebileyo kodwa barhanelwa baqinisekisa okokuba babatyabeka ngetyala bangalaziyo. I am satisfied that the state has proven all the charges against the accused as follows. On count 1 of murder, all accused acted jointly in furtherance of a common purpose. On count 2 of murder, all the accused acted jointly in furtherance of a common purpose. On count 3 of attempted murder, all the accused acted jointly in furtherance of a common purpose. Count 4, all the accused acted jointly in furtherance of a common purpose. Accused 1, 2, and 8 blocked the red vehicle in which the deceased and Thwala were traveling in, even though they told them they were not stealing. Even though they explained that they were not stealing, they were just passing by. The accused refused to let them go. Emva koko ijaji ifumene abarhanelwa bonke benamatyala okubulala, ukuzama ukubulala kwanokuxhwila. Accused 1 to 8 are found guilty of murder in terms of the provisions of Section 51, subsection 1 of Act 105 of 1997. Iintsapho zithi zixolile kukufumana ubulungisa emva kokuqenqgeleka kweminyaka. Isigwebo sabatyholwa siza kuwiswa ngomhla wesi-7 ku-April wonyaka uzayo. United Democratic Movement ibhalele ikomishoni yamalungelo oluntu ukuba iphande ngokukhawuleza umqeqeshi Bafana Bafana Hugo Broos malunga nento ethi bubuhlanga nentetho eziqulathe ukujongela phansi ngokwesini. Okuze emva kokuba Hugo Broos enze uluvo lokuba umdlali wangasemva weBafana Bafana umbekezeli Mbokazi ngoku ungumntu ontsundu kodwa uza kubuya kwelasemelika emhlophe. LokaBroos kwabhekise kulowo umele uMbokazi njengomfazi omncinci. uBroos wenze la mazwi emva kokuba uMbokazi ephoswe inqwelomoya eya enkampini. IUDM ikholelwa ukuba ezintetho zenziwe nguBroos ziqulethe ubuhlanga kwaye ziyenyelisa ngokwesini. Lo mbutho ufuna ukuba komishoni phonononge ezintetha zikaHugo Broos ifaka nemilomo nombutho lawula ibhola ekhatywayo kweli iSAFA. Nansi imozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele kaloku kwiqonga lam lemozulu mna bethuna ngegama ke ndikuThabile ndiyinzwakazi yaseBathenjini umvantsho ngokubanzi masijongeni kaloku nantsi ke imozulu leyo ke mbukelo ekhaya esiyesiphawuleni kaloku ke iziganeko ezixabe kakhulu ke kuMzantsi Afrika kusukela ngomsekuseni noko kusibekele kakhulu kamathuba emvula phantse nje wonke uMzantsi Afrika mpela ke kumhlaba mafuthi njengolo lonke nje elaphoya lapha koGauteng namazantsi asempumalanga kombombela futhi embinini phaya kwasekuseni bevusa iziganeko zentshizane ngo-18 degrees bavale basongela bini ngomso ngamashumi amabini nje akhatshwa sesine kokubanzi bethu nekhaya kaloku amaqondo wakho phansi ke naphezulu sivule ngephondo lokuqala eliphaya lona ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke futhi kuntshona yelaphondo koBurgersdorp kwasekuseni futhi nazo zonke nje ezaziphaluka zezomvula nenkwankca nenduthumo mpela xa bevale imini ngomso ngo-21 degrees ihlalo benikalo khona ke imozulu kwiphondo laseFreystata nelizinzeke kumbindi apha eMzantsi mpela futhi kumbindi walo koVelkom phakwa sekuseni sezo ziganeko zemvula intshizane futhi ngo-16 degrees ekuseni ithi kwakuthembukela ikhaya kaloku imozulu ke kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla ke futhi kwintshona napha enqumeni futhi kokapa lodumo kucwenga kamnandi phaya bevuke ekuseni ngo-21 naxa unyuka phaa kovostile ngexesha lasekuseni futhi kusemyoli ngo-18 degrees kanti ke baphila kanje kwelaphondo laphaya mbukela ekhaya koNorthern Cape mpela ke kumantla welaphondo koGoromani kwasekuseni futhi ngelashumi nje elikhatshwa sesithandathu kufanqwa
ecawa ke phofu naphaya eKimberley unganetha xa bevuka ngomso kanti ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni bukele ekhaya lase-North West impela ke futhi ke kumantla nentshona yelaphondo njengapha Tosca kwasekuseni futhi ngo-19 degrees bavale basonga imini ngomso ngo-30 degrees wezondudumo nemvula mbali kanti ke bukele ekhaya baphila kanje futhi phaya eRhawutini ngamandla ke kuNdlunkulu welaphondo kuseTshwane ngo-17 degrees ekuseni futhi nakumncamo kumbindi welaphondo lonke phaya koJohannesburg ekuseni ngelashumi nje elikhatshwa sihlanu bukele ekhaya wahamba kaloku nyuka nam ngokubanzi phaa kwelaphondo futhi ke laphaya koLimpopo ngamandla ke kumazantsi nempuma yalo phaya kophalabula kwasekuseni futhi kuyafefa phaya ngamashumi nje akhatshwa sisithathu sehle njalo ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngamandla phaa koMiddleburg kumantla nentshona yelaphondo kwasekuseni ngo-15 degrees napha kumbindi ke mbukelo wam futhi emalahleni kwasekuseni zezo ziganeko zentshizane ngo-16 degrees ivuma ndivale ndisonge imozulu ke phela lokugqibela nqaphaya kwaZulu Natal ngamandla futhi ke kumazantsi welaphondo phaa koKokstad kwasekuseni futhi kungafefa ngo-11 degrees naxa unyuka futhi phaya eThekwini futhi zezo ziganeko zentshizane zithe gqa yonke la ntsasa mna ndikuthande kangaka xa ishwela imiyoli kamnandi mawethu.